CM lapen te tim Karbi Anglong ahoi long an kahumridam এক এনজিও আমার কার্বি আংলংৰ মাটি এক এনজি আমি দিয়া নহব Karbi Anglong long le agency ta adet kaprek phan pitek the pader de pin pen ahoi long thana nang bipo Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi long khas la along ahoi lam kya puthak CM lapen te tim Karbi Anglong atum ahoi long an humridam det pen phi khirmia long radamai ping nipon lapen te pader de pin pen thana nang bipo lapen te Karbi Anglong along le agency ta adet kaprek phan pitek the pusi CM tulinam rong hang hin pen ningje pon lasi thana ki biji phan ko under jilang CRPF kem mantusi ki bidamji pader de pin pen bangso hoyalam kipen kisung kapa jok dunjia phan pina anara tatum Karbi Anglong ton mas konser kachari kethege dinga tom phan chuni report padu news text report instant for Karbi Anglong